Aha. Kayıt yapıyorum. Oradan mı? Bekçi şeyi ayarlıyorsun. Kaydı oradan mı? Bak oğlum ya. Harbi. Çağır Oktay'ı. Gel. No 3 boyut mu yapıyorsun? Matrix yapıyor lan. Selamünaleyküm. Casus musun? Yok, kayıt yapıyorum da. Ulan! Ne yapıyorsun lan vay? Orası açık lan. Açık her taraf açık. Daha dur tam sardıkları zaman hiç açık kalmıyor. Bir şey söyleyeyim, sizin hiç şansınız Yok yokmuş tabii oğlum. canım ya sen ne diyorsun kurbağa gibi konserve kutusundaki. Şeyler, sarsıklar değil mi? Evet sarsıklar sardıklar. Şuradan git, şuradan. Öbür taraf. Abi sniper'la otursa hiç şansımız yok. Tamam. O tarafa daha hiç adam geçmedi galiba. Oğlum. Yarım saati başlattınız mı lan? Al. Fatih. Altına salak söyledi lan bu. Yanıyor lan. Fatih, Altu. Oğlum ne zaman attın bunu sen? Şaka yaptım lan, yanmıyor. Çek. Burada kimse yok abi. Bu taraftan geliyor. Çekimi yapıyor. Tamam. Öyle değil. Gel Sarsu burada vur. Ah kaçırdım vur. Sen değil lan sen değil. Asıl da. Oğlum vuracaksın şimdi. Vurdum lan. Geliyor. Oğlum Ama kenardan vuracaksın. Şu camdan çık. Heh. vuruldu. Ya dedim sana vuracaksın. Vuruldu. Vuruldun mu? Bir O tane vuruldu. Ben vurulmadım. Çık. Oha. Oğlum şarjörünü düşürdün hayvan. Ne yapıyorsun? Şarjörün yok. Şarjörün. Tabancanın. Tabanca şarjı denk yap, denk. Denk yok oğlum. Sen nereden atıyorsun karşına? Muhtemelen yaptığın olayı ya. Şimdi görünmüyor ya, hiç görünmüyor. Ulan aman bana vurdu. Bak. Stat abi be yavrum. Rüzgar var. Ha, gördüm. Çok rüzgar var abi. Altu'ya gidiyorum. Altu'ya düştüm bak, Altu. Vuruldu. Ha. Tüfek mesafesinde ben tabanca bakıyorum. Bak, ben tabanca atıyorum. Kendi kaşınıyor şimdi. Ben ne yapayım? Değil mi? Tüfek mesafesinde. Peki kendi bilir. Şimdi seyret o zaman. Of. Vuruldu! Nasıl vuruldun lan? Vuruldu! Soldan da gelmiş olabilir. Yok, böyle şambaya geldi.
Biraz daha yüklen atsan gidecek. Ah çok geliyor be. Cem acık daha sağ. Valla Cem'giler geliyor bu arada. Ama Cem görmüyor. Biraz daha Cem'in soluna at. Cem'in soluna at. Heh. Cem'in elini vurma ha. Daha